Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to Union Home Minister Amit Shah para koa to India aro Myanmar la border to Bangladesh te protect kuri kena thaka nishina protect kuribole ase koi kena janai dise. Tai koise ki Myanmar te arms insurgents fighting kura karne hundreds of Myanmar soldiers khan to India te ahise koise. Etu sob to border te free rakhi dia karne ahise koise. Etu karne itya to sob border te fencing to lagabo aro ahibole nadibo koise. Free Movement Regimes Agreement karne Myanmar law te kotha kurise koise aro free movement khotom kuribole nimite decision to loise koi kena janai dise. Etu to last year September te Manipur la Chief Minister N Biren Singh pra Union Government ke urge kura piche te tai khan to etu decision lobole nimite faisla kurise koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to Congress pra jua kali allege kurise ki Assam BJP workers khan pra Bharat Jodo Nyay Yatra aha time te poster aro banners bia kuri dise aro gari khan vandalize kuri dise koise. Etu karne party pra appropriate legal action to lobo koise aro etu la opor te duita FIR to lagai di kena ase koise. Ekta FIR to poster aro banner bia kuri dia nimite aro ekta to truck driver aro helper ke mara nimite tai khan to case to registered kuri kena ase koise hoile bi etu la opor te Assam la DGP pra allegations deny kuri dise. Etu to misha ase koi kena tai pra koise. Tai pra koa to kun political party pra bi yatra te target kura nai koise. Tai khan pra Assam state te security arrangement to bhal pra kurise aro yatra to Assam pra Arunachal Pradesh te bhal pra jaise koi kena khobor kurise. Next news to United States pra koa to Gaza war te 16,000 manu ke morai dia tate maiki bacha khan to main victim hoi kena ase koi kena janai dise. Hamas pra Israel ke surprise attack kura piche te 1 ghanta te duijon ama to morai di ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to this year class 10 aro 12 examinations te 40,047 candidates pra to appear kuribole ase koise. NBSE pra inform kurise ki class 12 khan to February 12 pra March 6 tak exam thakibo aro class 10 karne February 13 pra 23 February tak examinations to thakibole ase koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to last couple days te seven manu ke Manipur te morai dia la opor te Education Minister pra militants khan ke feeding kuribole nimite government khan to prepare ase koise. Tai koise civilians ke morai dia to terrorist la kam ase koise aro kunuba local groups khan pra koa to central force personnels khan deploy kuri dia nimite charjon civilians khan to mori jaise. Etu karne tai khan ke hatai di kena state police khan ke replace kuri dibi koi kena demand kuri thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to India Pakistan border Punjab te border security force khan pra AK-47 assault rifles, two magazine aro 40 cartridges seize kuri dise koise. Etu to 18, 19 January rati te tai khan pra drone movement pra notice kuri kena Friday rati te recovered kuribole parise koi kena jua kali inform kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Aji la last news to poll body pra koa to Lok Sabha aro Assembly election loise koile to Election Commission pra after every 15 years piche te tai khan pra electronic voting machine kinibole nimite 10,000 crore to lagi ase koise aro each poll te at least duita seats to thakibo lagi koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. To aji morning la news to imani ase, moi khan next video te log kuribo. Apni khan olop informative lagise koile like dibole napahoribi aro share kuri dibi.